Oh, actually, oh, labangso osomar abang hedi mane aso ta avelo lapen ke asu ta avelo, oh, alangli inutvet lo labangso osomar abang ke. Oh, lapen ke hedi, oh, inut banghini atum neli labangso video jongsi bonailo tangte lapen ke labangso osomar a video jongsi bonailo pu tangte ajak atum nangkipu atum do. Mane hit ong-e asang kethon dam pensi kachepaklang dam mate, oh, rap rere tame lapu ne video kebonai aphansi nangli damchot, oh, kerap kali pu atum sreme nangpu atum do, but, oh, thank you lo. Oh, lake, lake. Iphu hem lo. Yo, sang, anpar abang ke biscuit, sa. Yo, neliphan thengthum tekang ta pu. Oh, lasi thengthum pikang na. Oh, to. So, kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. So guys, oh, pini a-vlog sitame puthot nangtum pen thek palongpo, oh, neli halabangso osomar along an kedam thuji pu ya hedi. Mane sang lapen ke masapso kecho ahormu sitame kepon piji pu. So, neli labangso osomar a-video jongsi bonailo pulo tangte penang o comments, bad comments sitame vang o neli along. Lapen ke penang o comments nangpi atum dopik kopi pusi labangso osomar aphan ha habit bikok ma lapen ke kopisi labangso osomar o habit ajo kedokok ma pu na comments nangpi atum dopik. Oh, neli hala ekta video along a-vlog sitame thanlo halabangso osomar kopi pusi, oh, hadak kedo nangkok ma pu lahai alam sitame thanlaplo. Oh, but, oh, langle haipo nanglitum, lasi pini a-vlog along abang ke, oh, nangthanlappo neli details, lasi nangpajut non kecheng mejut lapen ke neli ahem anta damji. Oh, isi hini ahormu sitame kepon piji pu hedi ong-edet sitame. Oh, lasi neli nangpaklang ponpo lapen ke details nangthanlappo pini a-video along abang ke, lasi a-video abang lapu kecheng mejut nanglang non lapen ke nanglang ponpo pusi ning thelo lapen ke non abang ante osomar along an le pali lonang. Okay guys, so non abang ke arleng langgar luki lak onglo lapen ke lapu sang masapso lapen ke biscuit anpar abang ke alang ke kosonlo. Oh, non abang ke Hindu aron si dobom mati di guys, aman ke kopilo ho, son duhup pinang van pithat alam hai, arnam masardom ni khon hai. Aman ke lasi lahai kami kevanpi alang nangchepadunlo. Anpar abang ke, oh, lapu kevanpi pi hai. So, non dambom tovar abang ke, oh, lahenlo yo. Nangtum nami theklonglo. Okay, oh. Non abang ke lepo. Pu hem sitame tovar abang ke. Oh, nangtum nami theklonglo jo. Kara uan. Oh, habit ajo thedelo. Rong ka. So, non pu hem ni. Oh, pu hem le dodoklo. So, mo dak le kon le lang pilo nang ante. Okay, now non abang ke arleng ke bat pu jo. Ya. Arleng lake. Non abang ke pu abang ke halahenlo. Oh, lake, lake. Iphu hem lo. So, pu abang do ya, oh, lake. So, non pu abang le chingki nang. Aphu. Yo, sang, anpar abang ke biscuit, sa, ke la nang nangpadun dhup pu ma, ma la arnam charom hane. Oh. Ano. Sarwan lo yo. Pu abang ke. Theng nangthum pitha. Oh, nithum tekangpo. Oh, oh. So, sang an chumo vidalo bo. Bo, ne ta vang apor vedetlo ho. Oh. So, non la, sa jun ino la, biscuit pen ingke la, sang ta masapso lapen. Mo chitu non. Netum ahem asang la duita ta mane, polythene abang akethe avedet ma duita nangpidet. Lake sa lo. Oh, sa nang nangchepadun si kevan lo. So guys, oh, ahem ke lahenlo, pu hem ke. Non abang ke jo. Ako abang ke phulo. Nang de bar ni beda an chumo ve ha. Ave. La sang masapso la chitu no. Ke la biscuit non chonon, asap semujot po. Vang apor vedetlo ne ta hedi, mane kam chingkhan jam he. Sok keroidun atumi ta hala punui ten atum he. Ingtong ko lo. Ingtong 16 do-olang keroi re. Inglong re the. Thetan mati la. Okay guys, so. Oh, actually, oh, labangso osabura abang hedi mane aso ta avelo, labang ke asu ta avelo, oh, alangli inutvetlo labangso osabura abang ke, mane, oh, labangso osabura kopi pusi haladak inam ajo dokok ma, labang ke kopisi chek ajo inutvet kedo nangkok ma, labang ke alam abang ke lapulo jo. Mane hedi, aphrang ako mane aron abang hedi kachelar thap apot, mane Christian dodet, Hindu dodet, oh, lason jal he, aman ke alangli aphu abang hingno-daklo, lapen ke rong kedoji aphan aning hanghedetlo, alangli habit mate kosonlo ingnam ajo inutvet kedoji abangsi aning hangronglo. Lasi ajahak atum nangpulo kopi pusi kevanvedet ma rong ajo, kopi pusi labangso osabura aphan habit kebikok ma pu comments nangpi atum dopik an nang. Lasi neli pudamji labang ke, nelitum tame kehang amde ke lapu kalilo, rong agaonbura lapen ke rong isi atum tame ahang amlo, sitame nangdunde, alangli aning ingtangpik an lapen ke non abang ke anta kesar kekri aporlo apot, chori un-e lapen ke chodam un-e, aling akam sitame klem un-edetlo, lasi lapu rong asor sitame dambom lapen ke nelitum bethe sitame dambom lapu rapbomsi, non abang ke la, lapu dobom pu ya he. Lapen ke hedi, inut banghini atum neli labangso video jongsi bonailo tangte lapen ke labangso osabura a-video jongsi bonailo pu tangte ajahak atum nangkipu atum do. Mane hit ong-e asang kethon dam pensi kachepaklang dam mate rap rere tame lapu ene video kebonai aphansi nangli damchot, kerap kali pu atum sitame nangpu atum do, but thank you lo, lason nangpu tame chorolo, nangtum motivate nangpi pon neliphan sitame neli lahai abang ke akhei no matha damde si neli tame masapso kerap sitame keraplo pu ning mathasi, neli non kevangjilang an tame lapu nangpaklang bom nanglitum aphan mane lason kepho phedetji aphan mate or Karbi Anglong arat sitame lason keklemkledetji aphan, kepho phedetji aphansi neli pachini-iklo lapen aron abang ke hedi dopeme nangji ilitum kachelar thap mate ilitum isi aron dundet lapen ke halaso aron si kemenei pu pen ilitum hapu chijokdundet lapen ke hala pudundet, hala pudundet, lapu abang ke ilitum hingno. Lasi kadokave Karbi Anglong aphan arat atum aphan me choningrilo, aron abang ke kadokave tame isi arnam chiki kenangji mate isi aron kroi kenangji athema ilitum jongsi ne chiki jam pulo nangke hala arnam atum sitame mate ilitum kachiki arnam atum sitame kololo ne mate di alanglitum, lasi lason abang ke hingno, lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame choningrilo, lason kachelar thap jamjedetji aphansi, kopi a-religion ma kedoji isi do kenangji labang ke, lasi lapulo, lasi nangtum aphan me pachini thulo. Lason kepho phedet thekji aphan nangtum tame bor-i nangji lapen ke neli tame un-an pen ke bor-ipo lapen ke laso osabura aphan un-an pen kerapji aphan neli tame bor-ipo lapen ke hem pen sitame kekim pithekji aphan tame neli un-an pen bor-ipo, lasi lapu a-video le nanglangnon. Okay guys, so non abang ke neli dak neli phru ahem alongsi dolo. Anpar abang ke nangle-et pen neli hala biscuit kevanpi, biscuit pen sa junsi alangli masapso lapu kesang non abang ke. Anpar abang ke sar kekri apor lo masi kam tame choklem chetoroklo. Non abang ke neliphansi theng tame thum tekang thapu atheng ke lahenlo. Nangtum theklonglo atheng ke lahenlo. So, thum tekangpo, lapen ke keklem nangji akam an non ne kevang ho. Un-an keklem pi tekangpo. So, lahenlo. Lasi choningrilo, kadokave Karbi Anglong arat atum aphan hem di, lason kepho phedet thekji aphan pachinilo, lason aron ke chiroi thap nangne, isi aron do kenangji mate lason kaprek kaprek a-religion kachiroi jam pu ke hingno labang ke. Lason thakthak si non tame neli phru ason kepho phedet thekji aphan nangtum tame bor-i pon sinang lapen ke neli pen danglok sitame bor-i ponpo, lake nang pen ke nangtum tame bor-i pon tha. Lapen ke adi labangso osabura ke kosonlo, aso asu ta avelo, mane inutvet si dokok lason ya di, mane arong abang ke, full address abang ke ladak Deithor area si puri he, sitame arong abang ke Rongsali 12 number. Nangtum vang pen nanghumri pulote theklongji, lapen ke Komane abang jongsi kerapji ninghang pulote rap tame, athema laso sabra ke inutvet lo. Majok ta avelo ladak, sopo ta avelo, sopi ta avelo, lapen ke a-family atum an ta avelo. Nelitum si lapu rong atum si langbom, lapen ke nelitum si lapu langbom unja tadi. Lasi hem tame karni pon pe kalilo, hem tame kaita arni ponlo, but alangli ning abang asap lapu hingno chet ajoine dak do nangkoklo lapen ke alangli aning ke hang kalidet tahai pu, alangli kopine kerai abang dokok tahai lo, athema nangdo ingtungdet lason hedi hem abang ke. Lasi choningrilo kadokave aphanta, labangso video nanglangdun pen apot ta, lapen ke nang support dun tha neliphan, neli labangso phu hem sreme kosonlo kekim pipon thekji aphan hedi nangtum nang support dun tha, neli ning mathalo neli dak abang ke helo chet rong pen, lapen ke kosonlo pi puvoiphit sreme marat mareng api sreme kevang nangtong ma made made di dak ke ho, nangtum me theklonglo. Lasi mo la neli abang ke non abang ke charlibom nangpo si mo neli pu pen chingvai pen hem abang kim piji pu hedi. Lasi hem kim piji abang ke neli nangtum aphan paklangpo. Halapu arlok do mati di hadak langroi arai hedi. Hadak si kimpo pi alo mane sapsol rong pen chite bok muchot lapen ke hadak ansi arni pon bor-ipo, arni ponpo pi alo. Lasi lahenlo. Nangtum me theklonglo lapen ke chini-iklo lo labangso story kopi pusi. La iphu abang kephu nangkok ma ke lake nangtum me chinilo. Lahenlo guys, so kadokave aphan choningrilo lason kephu pede thekji aphan. Neliphan thengthum tekang tha pu, lasi thengthum tekang lang, lapu a-video le nanglangnon. Now guys, so non ke theng pangji tha pu neli theng pene ta pangji pikang-etlo, lapen ke laso atum an abang ke pangji tingai nangne me biek hak mati di, anpar abang la akethe an abang ke neli pangji pilaplo, anpar abang ke lake iphu abang ke han kechetun. Non pi han long tun ne arju meng. Kopi han lo phu tun ke? Oh. Kangmoi po bo phu? Kangmoi lo. Oi. Menthu ave di. Oh. Mo Sunday arni lo lang de cholo. Poisa do bude ako vangthupo. So guys, lahenlo phu hem ke labang ke. Pini an ke nangtum theklong laplo, labang ke chini laplo. Lasi neli tame alam si kaningje thelo. Lahenlo ahem abang ke. An abang ke neli nangthan thekthe talo. Tame thanji neli chinidun alam an abang ke lahenlo neli nangthan laplo. So, jo, ahem ke lalo. Phone damthupo phone de. Oi. De mo, penap lom school do mo, apor mesen hu vangthupo. Ne vangbomthupo. Oh, vangbomji. Oh. Ne vangpo de de. Vangpo, vangpo. De, oi. Teke damlo den de. Oi, ti. An chotun nang da. Chotun. An chotun bo. Oh to. De phone teke damlo. Oh, lasi non abang ke, oh, labangso sobra tame, oh, lason akesung phu nangkoklo mate, oh, lason, oh, phu nangkoklo lasi kadokave Karbi Anglong arat tame, oh, lason kepu phedet thekji aphan lasi neli video bonai bom labangso osabura video. O lapen ke nangtum sitame nangkelangdunpo sitame chorolo, nangtum aphan tame, o ning aklong aphan tame ning chingsampiklo, nangtum labangso osabura pen a video jongsi upload lo pulo tangte penang amonit atum nanglangdun abang dovekvek lasi kadokave aphan ning aklong pen ning sampiklo, lasi lapu nanglangdun bomlo. Neli tame bonai bompo, lapen ke nangpachini bompo, lapen ke ke-un an pen tame neli rap bompo. Lasi pini a video ke la-an avelo, la-an si kangtonlo, jongsi a video jongsi lang mesen pute like, comment, share lapen ke subscribe iknon neli channel aphan sitame, neli tame lapu-an si aphrang kepaprang bom pen video mesen mesen kevan thekji ajakong nangtum nangpidunnon. So pini a video ke la-an avelo, kardom.